Pole mappesantreng Bobiang Ati siminggu bawang lisu hanya persoalan anre. De wasigole baja kalau mama pesantren magai. De si cocok anrewe. Aja na pale na persoalan ame wattamu manuang. Baja. Itu. Ini penting sini teman-teman lebih ke harus tegas. Iya, ko meloki mite wijatta, insyaallah mattuju weddikki napassalama lino akhirat sebagai tanggung jawab. Ina tania sekolah agama tadi. Saya bukan merendahkan sekolah umum, tidak. Dan kita tidak paksakan Bapak bilang ngaji, tapi melihat perkembangan sekarang ini. Apalagi, iya makkukkuewe sekolah agamae, dena napada biasa. Wettuanna iyaro biasa sikola agamae kasi wingngerrangngi wettukku sanawiyah 91, kelas siddi ka sanawiyah tahun 91, temmaka 93. Iya, tassiddi kelas, tattellu bebanna. Tellu bebanna apa? Sebbo'ni. Bangkani ro nangngiru batae, degaga bantuan, degaga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sininna tomatoa malebbiki hadere. Daloni mai pada to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala. Nah, karena pammasena, engka manessiki pada nappetotoreng hadere ri onrong mabbarakkae. Delleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng. Magi-magi mancaji laleng tama surga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Pada kesempatan ini, yang melo rampengekki narampai Puang Allah Ta'ala di surah An-Nisa ayat 9. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا." Makkeda Puang Allah Ta'ala, terru laloki engka mitau ri Puang Allah Ta'ala, alabennengngi to pada salai wija-wija. Wija-wija malemma. فليتقوا الله, itau laloki ri Puang Allah Ta'ala, nennia werekkada-werekkada madeceng. Ilalenna iyewe aya'ewe, napparingngerangi ale malebbina Puang Allah Ta'ala lao ri atanna makkeda, terru laloki mitau ri Puang Allah Ta'ala, alabennengngi to salai wija-wija malemma. Iyaro malemma mega rupanna. Kita khawatir meninggalkan anak lemah dengan ilmunya. Iyako malemmai paddissengenna wija-wijae, kira-kira marejjingngi mappedeceng sining tomatoa malebbiki hadir. Apalagi narekko iyaro wijaero dengan tidak adanya ilmu, bisa saja menjadi ilmu imannya lemah. Malemma tena teppe'e. Nasaba degaga lalenna pahang yasengnge agama, pada akhirnya malemma ero teppe'e. Na iyako malemmani teppe'e sining tomatoa malebbiki hadire, marummu'ni pasigaru-garu gau'e. Maderri de naisseng rupa makkeda kega je nakkeloreng agamae kega de. Inilah yang perlu kita khawatirkan sebagai orang tua. Aja na yakko idi tomatoae mappikkiri tentang dunia saja, tidak berpikir tentang akhirat anak kita sebagai tanggung jawabta. Kapan na malemma ni paddissengengnge, malemma toni teppe'e, marejjing itu napagau perintahna Puang Allah Ta'ala. Apa yakko irita sini tomatoa malebbi'e ki hadiri siaga ganna perintahna Puang Allah Ta'ala Qurangnge, itu semua dipanggil hanya orang yang beriman untuk melakukan. Tapi ko degaga teppe'e, marejjingi pagau yasengnge pakkasiwiang. Apalagi ko dege paddissengengnge, napagau si tau siddi gau pakkasiwiang na degaga paddissengeng, mabelai pole yasengnge sukkuna pakkasiwiangnge nasaba dega paddissengeng. Inilah sehingga sini tomatoa malebbi'e ki hadiri tomatoakki talai sara anakta. Manyameng tu yengkalinga makkeda 10 anakna yanu, lima anakna yanu. Tapi persoalannya kemudian tanggung jawabnya di tomatoae. Taperhatikan moga wija-wijatta, tala moga sara. Nabi-nabinna lagi Puang Allah Ta'ala, termasuk alena Nabi Yakub alaihi salam, wettunna takkappoi yasengnge madang. Aga napodangngi wija-wijanna? "Ma ta'buduna min ba'di?" Aga namusompa matu nakko deka gaga? Bukan justru persoalan dunia. "Ma ta'kuluna min ba'di?" Aga namuanre matu ko mateka? Tania. Tapi "Ma ta'buduna min ba'di?" Aga namusompa matu na yakko mateka? Nasaba magai? Napahangi makkeda iyaro yasengnge wija-wija, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi." Idi tu pakkampi manekki. Mesti tapertanggungjawabkan sininna tampi ko lino termasuk wija-wija. Makanya engka ancamanna Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi alemu, idi jolo tomatoae. Jagai alemu, Puang Allah Ta'ala makkeda. Ini penting sini tomatoa malebbi'e ki hadiri. Iya. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum," jagalah dirimu, "wa ahlikum," keluargamu, benemu, anakta, beneta, tama maneng itu. Makanya saya masih teringat ceramah guru kita Zainuddin MZ almarhum. Beliau bilang apa? Tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga, terhalang masuk surga karena lalai dari amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki engka to tomatoa dega sara-sara. Degaga. Nengkalinga kareba anakna mabo. Nengkalinga kareba anakna mappagau anu masalah. Apalagi ko nengkalinga kareba makkeda mallolongeng mo dui. Mariomi. Nauzubillah. Dena gaga pada-pada narekko anak malemma paddissengenna, tomatoa malemma paddissengenna, malemma teppe'na. Nauzubillah min zalik. Makanya bersyukurlah kita ini sini tomatoa malebbi'e ki hadiri. Natuntungi Puang Allah Ta'ala mancaji to mateppe, manyamengi seddi tollo maringkalinga-ringkalinga nengka paddissengeng, gangkanna engka mega weddingngi pagau, terutama pakkasiwiang ello ri Puang Allah Ta'ala. Yatikaki ya bakeri wijae. Pammase maraja itu. Ibakeri wijae massikola na, de na cocok de massikola. Iya. Aga na matu nakko de massikola. Aga na. Engka to tomatoa sini tomatoa malebbi'e engka te onro melona kasi mita iyaro wijanna madeceng. Mega cara napagau. Engka toro, iya ko engkai makkeda engka gurutta matu ko wenni ko masigi'e, nakkattemi to kasi bawang wae. Bawang wae. Begitu gurutta selesai ceramah, weh, engkani pada bawang waena. Melo tulunga gurutta, tajappiangka kasi. Untuk siapa ini? Untuk anak saya membagi-bagi nasa kasi mattuju lao ri agamana. Engka metto tomatoa makkoro masara metto sini tomatoa malebbi'e ki hadiri. De napahaji iyaro. Iya. Sampai-sampai sini tomatoa malebbi'e ki hadiri. Engka toro seddi tomatoa saya dapati di Kabupaten Wajo. Makkeda iya naseng anakku Ustaz enneng, alhamdulillah. Semua sukses dan semua patuh pada agama Allah. Enneng wijanna. Napanyameng-nyameng tomatoanna makkukkewe nasa magai. Madecengi wijae na mapato ri agama. Apa terus terang, upolaki di tomatoae, namo berhasil wijae, iya ko de namapato di tomatoae, samanna meloki nabalu sini tomatoa malebbiki. Dan ini banyak terjadi. Iya. Sampai ro tomatoa tani makkeda, "Aga tagorengi wijatta na wedding berhasil, sukses, dan patuh pada agama Allah." Aga napodangngi ero tomatoa ero uranewe, ambo'na maksudna. Makkeda, "Ya Ustaz, enneng anakku, iya maneng timpui." Pekko maksudta, makkedai, iya ko mi manre, nangka muka ko bolae, iya timpu anakku. Tapi caraku timpui, wala metto sara. Upattungkeki pattimpuku nasaba salawa. Iya. Upattungkeki ro. Jadi anak pertama saya itu kelihatan sudah nampak berkahnya, kalau wih, mabarakka salawa. Sehingga anak kedua, anak ketiga, empat sampai enam, iya maneng timpu anakku. Malah naseng maderri makkeda mana iya patimpui. Tapi ko engka ka makkeda de, iya patimpui. Magai, iya ko iya wala metto sara naseng pattungkeki salawa iyaro pattimpuku naseng. Iya, sehingga alhamdulillah, wita naseng makkukue barakkana salawa. Iya. Jadi engka metto tomatoa tu, nabakari metto, nala metto sara, pamagai, napikkiriki addimonringenna, tania bawang lino napikkiriki, tapi napikkiriki sarimunri. Aja nengka mite sini tomatoa malebbi kengki hadir. Isalaini wija-wija, to mate naseng, seandainya sini tomatoa malebbi kengki hadir. Lisuni pammasena Puang Taala. Engka wija-wijatta maddota-dota, maddonto-donto ku kampong. Iya, makkasolang ku kampong, nacaripai kampong, nauzubillah min zalik. Iya. Na yakinnya, iya ko to matika matoto insya Allah. Iya matika, iya salama, iya macapa, iya macilaka. Hati-hati ki. Apalagi sekarang ini perkembangan, oh, pengaruh luar biasa. Iya nade makkukue pa, di tomatoa, de tomatika ku wijatta ilabaki. Udah memang. Masolang ini nak makkukue pa. Masolang. Ya. Kita sudah sering mendapati melalui dengan media sosial. Asolangenna generasitta makkukue, ina tania agama lama. Iya. Okko lagi sikola agamae, passikola na, iya ko deni ampi madeceng. Apa engka toje tomatoa mappassikola naseng, aja nurusu-nurusu anakna. Lai massikola, dina lo massikola, pada ko deni seng makkeda massikola iya. Pekkoni carana, Pak, melo madeceng wija. Pekkoni carana melo mattuju wija, samanna ero wija alena mi massikola. Engka to maderri tomatoa mappassikola, samanna de napikkiriki sikolana anakna. Ya, meloi mattaneng, no billo mattaneng, no billo maddare, de nalo massikola. Iko carana massikola ko makkei. Saya bukan melarang, tapi upulakki sini tomatoa malebbi kengki hadiri. Ina de to matika mangkiala metto pasara. Yampi, Pak, kalau perlu. Seandainya engka tomatoa nantara madeceng-deceng anakna lo sikola, iya pa nasale kottama. Apa iya makkukue ana'e, Pak, terus terang podakki, yasengngi jago gurue, jago pi anak sikolae makkukue. Iya. Nah, ini. Jadi perlu ki mappikkiri. Iya ko meloki, insya Allah mite wijajatta madeceng, tentu pada meloki mite madeceng, meloki depannya menyameng wija, tania bangko lino, tapi lettu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Malah iya nengka anakta, ina pura mangaribi, nasalaini bola tangnga benni pinaddi bola tabe. Mammula masolang itu anakta. Iya. Ini pengalaman kami melihat perkembangan. Iya nengka anakna pura mangaribi, na de tissengi makkeda lo kegai, ai, bahaya. Iya. Idi tomatoa sappari aleta sussa, russa narekko ditalle sara, anakta de tissengi makkeda lo kegai, de tissengi makkeda nega niwa sibawa, nauzubillah min zalik. Coba. Apa iya? Tabe, wingerra tomatoa. Engka nengka ciceng ero noka, tette-tette tangnga benni meni ulisu, nappa natoro kasi noka ro. Engka memang ni ko babangi mattajeng. Sehingga sekali ini. Tamakumo napatettonga nasettetto ko jolo. Ke pole. Nappa makkeda iya monri iye, iya konno mupi pada-pada iye, lao gattukki naseng nappo tattang arella. Weh, tappo wingerrang ero makkedana tattang arella, weh. Kona towa yang anggotae, de naga pada-pada. Iya. Igattukki nappa itattangerilla, ancamanna tomatoae. Lengngi tomatoa makkunrai, maggalecce je, iyana to nisseng makkeda poleki dega manessa, igalecceki, macella maneng, polemi bawa dio, poleki nange, dena, macella maneng ni galecce. Iya. Sampai tomatoa sini tomatoa malebbi ke dari temmaka SD. Saya tidak apa-apa mungkin cerita ini. Temmaka SD, dua formulir wala, engka to malenga pole sanawiyah, engka to malenga pole SMP. Tappa makkeda ambo'e, "Jolo-jolo manengka formulir pole SMP, ka engka ro tama sikola." "Manengka koro? Ka pekko caraku tama sanawiyah de wisseng mangaji." Makkeda mena tomatoae, "Justru eloki ipabburu mangaji, nampe ko kini patama." Iya ko de tamacca mangaji, nako niro tama matu tania sikola agama, pena mabela ni baca korangnge. De na cocok, iya na tania ko nasa sikola agamae, paje massikola, de wongkosokiki. Wai, kassinki. Engka to tomatoa marukkui pitau ri ko anakna, de massikola. Jadi aja lalo makkoro, aja makko jenna. Mega ko na, mega ko. Kena boleh puji, iko mani bawa, iko mani. Ih, ucapkan lucu. Saya sering mendapat orang tua begini. Boleh mau pesantren, mau biang ngaji seminggu bawa lisu hanya persoalan anre. De wasikola, baja kalau mama pesantren mati. De si cocok anre wi. Aja na pale nak persoalan ame wattamu manuang. Baja. Itu. Ini penting sini teman-teman lebih ke harus tegas. Iya, ko meloki mite wijatta, insya Allah, mattuju weddikki napassalama lino akhirat sebagai tanggung jawab. Ina tania sekolah agama tadi. Saya bukan merendahkan sekolah umum, tidak. Dan kita tidak paksakan Bapak bilang ngaji, tapi melihat perkembangan sekarang ini. Apalagi, iya makkukkuewe sekolah agamae, dena napada biasa. Wettuanna iyaro biasa sikola agamae kasi wingngerrangngi wettukku sanawiyah 91, kelas siddi ka sanawiyah tahun 91, temmaka 93. Iya, tassiddi kelas, tattellu babanna. Tellu babanna apa? Sebbo'ni. Bangkani ro nangngiru batae, degaga bantuan, degaga. Hanya dipandang memang sebelah mata sekolah agama dulu, Pak. Saya minta maaf, saya di mana-mana sampaikan. Bakka biasa, ko makkeda tauwe tamma SMP, sanawiyah, tidak boleh lanjut di sekolah negeri. Dulu. Iya, bakka kongkana sanawiyah mellette lo SMP, tidak boleh. Anak aliyah mau pindah ke SMA, tidak boleh. Itu dulu. Sekarang terbalik, alhamdulillah. Nasaba magai, alhamdulillah pemerintahan sekarang kita ini nalani sare justru sappai passikola agama. Iya. Menteri Agama sekarang ini adalah alumni As'adiyah Sengkang. Luar biasa menjadi menteri. Engka biasa bali bolaku podang, makkeda kenro je massikola Lukemang. Anakku ko sanawiyah naseng doe sikola pusat. Napodang makkoro, degaga sambungenna itu sikola e. Kere kako degaga sambungenna pajai. Itu biasa ro nasaba tuli ningerang iyaro. Makkeda ko sikola sanawiyah, degaga sambungenna, de mancaji pegawai negeri. Wih. Degaga jama-jamang naseng tu ko begitu massikola. Makkukkuewe to mancaji pegawai negeri mato. Mega alumni madrasah mancaji pegawai negeri, pegawai negeri. Makkeda sidiga jama-jamang, najinna ka jama-jamang makkukkue. Barakka'na paddisseng agamae. Iya ne. Makanya sini tong-tong bingung, saya ingin memotivasi buat kita semua. Makkeda talalalo sara wijatta. Harus pi tegas sedikit, ko melo metokki mite wijatta, nappani, iya ko tu mappassikola tabe. Tabaca-baca aturan massikolae. Iya tu nanae massikola, ko bangsa nana alia, Senin lettu Sattu. Engka nana tu diangkat mi Juma. Ina Sattu lenyai. Degaga sara-sarana tomatoanna. Engka to anak-anak, iya ko Sinengngi degaga, apa mitau iya ko muatan lokal. Mitau makkapala. Iya na Sineng, degaga. De magaro ni, itu tomatoanna makkeda maju dulu massikola, nak massikola je, iye. Tabe, kalau anak kita, insya Allah, kita kerja sama. Tapassikola anakta ko parellui ko engka lalenna tantara taciciceng lo sikolangnge, takkutana-kutanangngi sirutu-runtuki gurunna. Tatana-tanaiwi gurunna. Niga gurunna ko tette aji tana maga moja anakku, Ustaz. Alena Ustaz Ismail tane-tane, maga mujaro anak gurutta. Engka meto tomatoa makkoro, Pak. Iyana siruntu, maga mujaro anak gurutta, Pak. Ini kasanna, ki, alhamdulillah, romo cili. Iya. Keto makkoro, Pak, anak-anak. Iya. Maderri kasi ero kepala sekolah ero macenni sappa anatta, loki iye. Makanya ko engka biasa terlambat, seringkali terlambat, kadang diantar langsung oleh bapak kepala sekolah kita. Luar biasa. Bateta melo mite wijatta, insya Allah madeceng yang hadir, tapi minta maaf, minta dengan sangat, mari kita kerjasama. Iya, daripada ko pesantren. Munro nae, iya ko makko kasi, ina lisu, tanggung jawabta. Nah, pada-padanna anakta. Biasa mo kita suruh-suruh lo masigi. Iya. Saya terus terang. Iya wappa apel, ko Jumai, de napaja upodang anakta. Laoki masigi ena. Mega barakka tu ko masigi. Mega leceng okko masigi e. Iya, loki masigi, de napaja urang petto anakta. Malah saya besoknya lagi kalau saya masuk, maderri tanena, pole moki ga masigi wennina. Coba, tapi ko idi tomatoae, sini tomatoa malebbi ke engka hadiri. De tasara-sarai wijatta, i marejji tu. I marejji. Iya. Musti matika mettopi. Iya. Dan perlu hati-hati. Iya ko kira-kira lino ini tapikkiriki, kegangka. Tapi musti pikkiriki akhirat. Iya ko akhirat, nauzubillah min zalik. Tidak sedikit orang tua terhalang masuk surga gara-gara anaknya. Iya, ini penting. Iya. Nah, oleh karena itu, salah satu tujuan kami adanya program Safari Madrasah Aliyah, bahwa kita menyampaikan bahwa anak-anak kita ini, ya, meloki mappassikola, degaga coy itu ya, ko insya Allah, ya, lai saranate passikola agamai. Dan sekolah agama sekarang ini meloi mancaji aga, insya Allah. Mau jadi polisi boleh, mau jadi tentara boleh. Bahkan sekarang pemerintah, kalau ada santri penghafal Quran, napala 30 geso, terus dites, ya, maka dia diberikan itu bebas tes masuk kepolisian selama memenuhi syarat yang lain, termasuk tinggi badan, kesehatan, dan sebagainya. Akhir, iya, bahkan saya ketemu salah satu alumni Unhas di kedokteran. Dia bilang sama saya, ko Makassar, makkeda, "Ustaz, siapa tahu ada santrita penghafal Quran, bisa mendaftar itu di Unhas, ambil jurusan kedokteran. Itu kalau dia bisa dilulus di tes 30 juz, maka dia bebas tes masuk di kedokteran." Maguki Pak, sappa ni agama maguki Pak. Iya, nasaba narasakan ni tauwe. Iya, agama. Jadi, oleh karena itu, marilah kita kerjasama antara guru dengan orang tua santri, to sibali, malai sara wija-wijatta, mammagi-magi namattuju, iya ko mattuju madeceng wijae, tentu maccoe toi deceng madecenna lokko tomatoanna, niga anak, anakna yanu, alhamdulillah. Mudah-mudahan barakka Puang Allah Ta'ala dampe-dampe upi wendewe. Saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan, dan bukan berarti kedatangan kami untuk memaksakan anak kita harus sekolah di madrasah aliyah. Tapi itulah pentingnya petunjuk-petunjuk supaya kita lebih paham bagaimana sebenarnya sekolah agama, insya Allah, pada masa yang akan datang. Demikian saya akhiri, mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Saya mewakili Kepala Madrasah Aliyah DDI 3 Lippoe, dalam hal ini Doktor Amiruddin SAG MAG, mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Dan ucapan terima kasih sudinya kita diterima di masjid kita ini, insya Allah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.